Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Npaub. Kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua tus uas nej tau los caum kuv ua ntu zus, los nrog kuv koom mloog kuv cov neej neeg nyob rau kuv tus YouTube. Ntxiv ntawm no mus muaj ib tug niam tais, nws tau hais nws cov neej neeg rau kuv, kom kuv muab hais rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog txog nws zaj neej neeg. Xyoo 1962, nyob rau Los Tsuas teb, nyob rau hauv lawv lub zos muaj ib hnub ces lawv hnov npua quaj, ces lawv dhia mus saib, ua cas pom ib tug nab loj loj luaj li cav co. Nws muab tus npua zawm, ces thaum lawv mus txog muab tus npua zawm sab sab lawm, ces lawv cov txiv neej lawv txawm mus nqa phom tuaj, ces lawv txawm muab tus nab tua, tua tus nab lub taub hau, ces tus nab tuag lawm. Tus nab tuag lawm ces tus npua ces twb tuag lawm thiab. Ces lawv muab tus nab phais, tus nab mas loj ntev heev thiab loj thiab ntev heev. Ces lawv muab phais, ces lawv muab cov nqaij coj mus muag rau nram Nplog. Ces lawv muab daim tawv no laws tau ib daim tawv ntev heev loj heev thiab nws txaus thiab neeg heev. Ces lawv txawm nyob rau nram lawv qab tsib taug muaj ib tug dej loj tsawv. Ces lawv lub zos ntawd mas nws nyob ze tus dej ntawd. Ces lawv laws tau daim tawv nab, ces lawv txawm muab coj mus nthuav ziab rau nram tus ntug dej. Ces lawv muab coj mus ziab rau ntawd kiag tsis ntev xwb, tib tug mas txaij zees ho daim tawv nab mas loj tsis loj, txaus ntshai thiab rhiab neeg kawg nkaus. Me nyuam yaus twb tsis kav mus ze, me nyuam yaus twb tsis kav mus saib. Ces lawv ziab kiag tau ib nyuag chim xwb, ua cas ntuj tsaus ntais, xob nroo ntws, xob nroo tej niag rhev, tua tej niag rhev. Ces lawv kuj tsis paub hais tias yog ua li cas, ces cia li los nag loj li loj hlob li hlob. Lawv kuj tsis nco qab txog thiab. Ces los nag hlob heev uas tsis tau los dua nag ib zaug loj npaum li ntawd thiab xob tua heev npaum li ntawd. Ces ib nyuag ntsis xwb ua cas tus dej nrad puv zus puv zus puv zus tuaj, ces yuav nyab lawv tsev tiag tiag li. Ces thaum ntawd ces tus txiv neej uas coj daim tawv nab nws mus ziab rau nrad, thiaj li dhia dhia mus, ces thiaj li mus meem cov dej thiaj li dhia dhia mus ces thiaj muab daim tawv nab ntawd yaws kiag, yaws kiag rov qab los, coj mus cia lawm, coj mus cia rau ib qhov chaw pem no lawm. Ces ib nyuag chim kiag xwb ces ua cas nag tus cia li tshav ntuj nrig, tus dej cia li nqeg lawm. Ces qhov no ua tau lawv mas ntshai kawg nkaus li. Lawv thiaj mam paub hais tias tej tug tsiaj loj txawm yog nab los nws yog ib txoj sia, es koj muab coj mus ziab rau nrad ces zoo nkaus li kuj tsis haum, tsis haum rau tswv ntuj, kuj ua rau tswv ntuj tsis nyiam. Ces qhov no yog tus niam tais ntawd nws hais li ntawd rau kuv. Vim lawv tua tau tus nab, lawv muab daim tawv laws, muab cov nqaij coj mus muag rau nram Nplog, ces coj daim tawv nab uas loj thiab txaus ntshai kawg ib tug nab loj cav co, ces muab laws tau daim tawv mas loj heev li, ces coj mus ziab tib daig txaij zees ho ntev li ntev tsis paub tias ntev npaum li cas li. Tso rau nrad me nyuam yaus twb tsis kav mus, txaus ntshai heev. Ces ntuj thiaj li dub vog, ntuj thiaj li los nag, xob thiaj tua, tus dej thiaj puv tuaj yuav nyab lawv lub zos. Yog lawv tsis yaws daim tawv nab ntawd mas ntshe lawv lub zos ntawd yuav raug nyab, yuav raug ploj raug tuag. Tus niam tais hais li ntawd, pom thawj zaug nyob hauv lub neej, yog lawv lub zos kiag mas txaus ntshai tshaj plaws. Ces qhov no tus niam tais thiaj tau hais rau kuv kom kuv muab tshaj tawm rau sawv daws hais tias yog ib txoj sia lawm, es koj muab coj mus ua yam tsis raug ntsej raug muag, ces huab tais tswv ntuj nws kuj yuav qhia rau sawv daws paub thiab kom sawv daws txhob ua li ntawd thiab. Tsis tas li ntawd, tus niam tais uas kom kuv hais zaj neeg neeg no kiag, muaj ib hnub nws thiab nws tus niam ntxawm tshav tshav ntuj, lub sij hawm ntawd ces lub teb chaws twb pib tsis tiaj tus. Ces tus niam tais ntawd hais rau tus niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, hnub no tshav tshav ntuj li, ces wb mus tsuav quav nplej es cog ib co nplej caug tsam peb tsis tau noj. Ces tus niam ntxawm tias, Ua li. Ces nkawd thiaj li ris kawm kiag nqa txuas tib si, ntim su ntim dej, ces nkawd ob leeg thiaj li mus taug kev mus tom teb hais lus tuj taws. Ces thaum nkawd taug kev mus txog tom daim teb quav nplej, mus rau hauv daim teb quav nplej, ua li cas ua ntej thaum uas nkawd tab tom taug kev uas mus tsis tau txog daim teb quav nplej ntawd, ces nkawd twb pom neev tsov, ib tug neev tsov tshiab khiv tso ib co quav nco ncho pa, ces nkawd yeej txias siab kawg thiab ntshai kawg. Tab sis nkawd tias tej zaum tus tsov twb dua lawm, ces nkawd ua ib siab mus rau tom teb. Nkawd thiaj li mus txog tom teb daim teb quav nplej do do, nkawd mus nyob hauv daim teb lawm. Nkawd tab tom pib yuav mus luaj cov quav nplej ntawd, ces txawm hnov mus kev nkij nkuaj, nkij nkuaj no tom ntug teb tuaj lauj. Ces nkawd mloog mloog, Ub, tus tsov no tod yog tus tsov puas tab lawm, tus tsov no ntshe nyas wb lawm no. Ces tus tsov ntawd txawm mus nkij nkuaj nkij nkuaj no nyas zus nyas zus los rau tom nkawd txoj xub ke uas nkawd tuaj tom tsev tuaj. Ces nkawd paub tias tus ntawd yog tus tsov puas tab lawm ntag. Ces tsov mas thaum nws nyas mas nws maj mam nyas nkij nkuaj, nkij nkuaj no, tsov mus kev mas tus niam tais no nws yeej hnov tsov mus kev dua lawm ces nws paub. Ces nkawd paub hais tias, Ub, tus tsov no yog nyas nkawd lawm ntag na, ntshe yuav tom nkawd. Tus tsov no tom ib tug nyuj tag ces tus tsov no thiaj los mus, ces tej zaum nws kuj tshaib lawm thiab na. Ces thaum ntawd ces tus niam tais nws ho nrawm zog, ces nws xav kiag tau tswv yim no hais kiag tias, Niam ntxawm, zoo nkaus tus tsov no nyas wb lawm sub lauj no. Ces tus niam ntxawm ntawd nrawm zog ces nws txawm dhia loo ua ntej kiag los mus tsev ces mus lawm no. Ces tus niam tais thiab tus niam ntxawm nkawd thiaj li khiav ceev ceev los tsev. Daim teb no nyob ze tsev tsawv thiab, ces nkawd thiaj los txog ntua tsev ua plhu dub tas. Ces nkawd thiaj li los hais rau cov txiv neej hais tias tus tsov tod uas tom nyuj mas nyob tom daim teb tod mas tab tom nyas nkawd, ces nkawd ntshai dhau nkawd dhia los tsev. Ces lub zos ntawd los lub sij hawm ntawd sawv daws muaj phom zoo zoo, ces cov txiv neej sib yaum tsuag tsuag, ces thiaj li ntim mus txwv kiag nqa phom kiag ces thiaj li mus nyas tom daim teb tod. Ces thiaj li mus nyas mus puav, puav kiag. Ces nqa nruas mab luj mus ntaus rov pij poog. Ces ib co nce ntoo tos, ces tus tsov thiaj li los rau ntawm ib tug txiv neej, tus txiv neej ntawd nce ntoo. Ces tus tsov no los thiaj li los hnov rhij rhuaj rhij rhuaj no los hauv qab ntoo. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li taw ntshis rau saum lub taub hau, tua kiag tau tus tsov na, tuag kiag lawm. Thaum nws tuag mas quaj thiab nti, lub suab mas nrov tsis nrov li. Ces ua sawv daws mas ntshai poob plig tag nrho. Ces nws thiaj loo ob peb phom rau ces tus tsov tuag kiag lawm tiag. Ces thiaj qw sawv daws, ces sawv daws thiaj li los muab tus tsov cab, muab cab los rau tom lawv tsev mas tib tug tsov nplooj suab txaij mas loj tsis loj li na, tus niam tais hais. Tus kaus mas loj tsis loj li. Tus kaus mas ntawm lub hauv paus mas loj tshaj tus ntiv taw xoo no na. Loj tshaj li mas txaus ntshai tshaj plaws li. Ces tus niam tais ntawd hais tias yog nws, nws tus niam ntxawm tsis khiav mas ntshe tus tsov no yuav tom nkawd ib tug lawm. Ces zoo qhov tias nkawd cia li khiav kiag los lawm, nkawd nyob rau hauv daim teb quav nplej es yog qhov do, tus tsov nyob rau tim qhov hav fab. Ces lawv thiaj tua tau tus tsov no yog ib tug tsov loj kawg nkaus, ib tug tsov nplooj suab. Es tus niam tais thiaj tias txaus ntshai tshaj plaws li. Tej neej neeg no ces nco ntsoov hais txog thiab xav txog lub sij hawm ntawd mas tseem txaus ntshai, tab hais txog tus nab uas muab daim tawv coj mus ziab es dej cia li puv tuaj yuav nyab lawv lub zos mas txaus ntshai tshaj. Tej yam no mas muaj tiag tsis yog dab neeg, nws yog neej neeg tiag tiag nyob ntawm tus niam tais ntawd lub neej no na. Es kom kuv muab nws zaj neej neeg no coj los hais rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, es kom tau hnov thiab tau paub hais tias neej neeg no tej muaj tej yam zoo li ntawd tiag tiag. Es ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej los caum kuv ua ntu zus los mloog zaj neej neeg tus niam tais tau hais ntawm no nawb mog. Es tom ntej no ntxiv mus, nej tau noog lawm nej ho tsa ntiv tes, nej ho subscribe thiab. Es kuv yuav muaj cov neej neeg tshiab ntau heev uas lwm tus yuav muab rau kuv hais pub rau nej tau noog thiab tau hnov. Es thov kom nej sawv daws tau txais txoj kev thaj yeeb nyab xeeb, txoj kev noj qab nyob zoo. Ua li, ntsib nej rau lwm zaus.